Estación de nivel 4. Ubicación Torre Fisk. ¿Fisk? Espera, orden en camino. Capitana Watanabe. ¿Ya lo tienes? No, estamos en la Torre Fisk, pero aún estamos esperando la orden. ¿Te importa si me uno a la diversión? Ya sabes cómo son sus abogados. Esta vez tendremos que seguir las reglas. Vamos, Yuri, he estado esperando 8 años por esto. Si quieres ayudarme, ve a Times Square. Parece que esos hombres intentan evitar que mis refuerzos lleguen a la escena. Entendido. Estoy cerca. ¿Hola? Parker, ¿dónde estás? Debemos hacer la demostración al menos una vez antes de que llegue el comité. Sí. Lo siento. Sí. Tenía un problema. Y de pronto, lo prometo. Mejor termino esto y regreso a mi trabajo. Parece que Yuri llevó la partida. ¡Necesitamos refuerzos! 1032, Times Square, oficiales bajo fuego. Traigan el martillo. ¡Atrápenlo! Buenos días, chicos. ¿Quién está listo para su sándwich? Se los advierto. Hoy me siento con energía. Esto no se ve bien. ¡Que alguien le dispare! Vaya, Fisk debe firmar muchos cheques de paga. Spider-Man, ¿cuál es tu...? Así acabo aquí. ¿Y tú? Estamos a punto de entrar. No tardaré. Ya quiero ver el rostro de Willy cuando lo esposes. Bien, Yuri, terminé. ¿Qué ocurre? ¿Yuri? ¡Yuri! Sabía que Fisk no se iría en silencio.
Cierren el espacio aéreo. Yuri, ¿estás bien? Si sale del edificio, lo perderemos. Creo que voy a... Haz lo tuyo. ¡Sí! ¡Hoy es el día, Willy! ¡Atención! Oye, ¿a dónde vas? ¡Atrás! ¡Despejaré el camino! ¡Síganme! ¡Sal aquí, Spider-Man! ¡Lo tenemos! Siento decírtelo, pero no lo tienes, amigo. ¡Ah! ¡Gracias por la confianza, chicos! Creo que esto es lo que llaman un ambiente de trabajo hostil. ¡Vamos! ¡Solo es un... ¡Levántate y pelea, Spider-Man! ¡Abajo, abajo, abajo! Debo eliminar a esos tiradores. ¿Vieron eso? Creo que son todos. ¡Vamos, vamos! ¡Apagaron los elevadores! ¡A las escaleras! Prefiero algo más directo. Spider-Man, tu situación. Voy a los pisos superiores. Espero que nadie quiera usar el elevador. Ataca nuestros helicópteros. Parece que Fisk tiene hombres armados en cada piso. Está desesperado. Y nos da con todo lo que tiene. Debo encontrarlo y acabar con esto. Aún no. Captamos una conversación. Están borrando sus servidores de datos. Necesitamos esa evidencia si queremos encerrarlo para siempre. Bien, iré a la sala de servidores. ¡Hostiles un piso arriba! Llamada de May. Responderé. Hola, tía May. ¿Qué es todo ese ruido? Veo una película de superhéroes. ¿Todo bien? Quería saber si aún cenaremos mañana. ¡Claro! Escucha, debo irme. Bueno, te amo. ¿Y yo a ti? ¿En verdad creen que terminará? ¡Mátenlo! Descansa. Siguiente. Haré esa sala de servidores antes de que no quede evidencia. Si entro por aquí, destruirán toda la evidencia. Debo entrar de manera sigilosa. Aquí vamos. Esto es justo lo que haría una araña. Fisk es un criminal sucio, pero su sistema de ventilación no. Rápido, el jefe quiere que borremos todo. No puedo hacer que se borre más rápido. Son lindos cuando no se dan cuenta. ¿Cómo, Guasón? A la mitad. Solo necesito un par de minutos. ¿La policía sabrá dónde estamos? Olvida. ¿Soporte técnico? Olvidé mi contraseña. ¡Spider-Man! ¡Que nos... ¡Atrápenlo! Eliminación total inminente. Y creí que
Accederé a esa consola antes de que desaparezca. Veamos qué tan buena es su seguridad. ¡Ay, olvidaron la última actualización de kernel! Te escondes en la sala de servidores. Es cobarde. Hasta para ti. Lo dice quien borra apresurado su historial de búsqueda. Después de tantos años y sigues siendo un niño ignorante. Quizás, pero es parte de mi encanto, ¿no crees? Te odio. ¡Derriben esa puerta ahora! ¡Hacer! ¡Destruyan todo! ¡Mira a tu alrededor! ¡Yo hice esto! ¿Has hecho algo de importancia? Bueno, una vez acabé con un engreído y pretencioso criminal antes del desayuno. ¡Derríbenlo! Sin mí, la historia que mantuve a raya correrá desenfrenada y será tu culpa. Ha sido un camino largo y difícil, Fisk. Qué triste que termine. Hablas demasiado. Prepárate para el discurso. Yuri, una explosión acaba de... Lo vi. Fisk podría tener el lugar cableado. Enviaré una unidad antibomba. Ve que nadie se interponga. ¡Mátenlo o el jefe nos mata! ¡Voy a aplastar tu cráneo! Creo que son todos. ¡Despejado! ¡Muévanse! Hola, chicos. Creo que las bombas son parte del plan de fuga de Willy. Suena que están atrapados. Tú ve tras ellos. Buscaremos las bombas. ¡Todo el mundo fuera! ¡No es simulacro! ¡Salgan! Escuché más gente por allá. Los encontraré. ¡Spider-Man! ¡No podemos movernos! ¡Estamos atrapados! Lo levantaré. Al salir, váyanse rápido. Si pueden caminar, ayuden a los heridos, ¿sí? ¡Vamos, vamos, vamos! ¡Gracias! ¡Lo hizo! ¡Vamos! Bien, Willy. Voy por ti. Spider-Man, soy Yuri. Tana. No nos quedan helicópteros en el aire. Si Fisk llama a un helicóptero, no tenemos quien evite que aterrice. Y nadie que lo persiga si se va volando. ¿Por qué creo que planeó eso desde el principio? Porque tal vez así fue. Rayos. Yuri, envía a los paramédicos. Lo intentamos. ¡Cúbranse! Ya fue suficiente. ¿Más misiles? ¿Se te pasó la mano, no crees? Espero que tengas... ¿Es el Día Nacional de los Misiles o qué? ¡Te tengo! No creo que el escuadrón antibombas haya pasado esto. ¡Aquí está! ¡Atrápelo! ¡Cálmate! ¡Tengo suficiente para todos! ¡Eres araña muerta! ¡Que no los toque! Bien, habitación libre. El escuadrón antibombas debe estar adelante. Ojalá estén bien. ¿Están bien, chicos? Ahora íbamos a pedir refuerzos. Creo que soy yo. Guíanos. Estaremos detrás de ti. Entendido, jefe.
la cama todo el tiempo? Nunca me sacaré esa imagen de la cabeza. ¡Atrápalo! Así que tu plan no funcionó. Es hora del plan B. Patear el trasero. ¡No dejes que ella lo quite! Yuri, creo que algunos de tus hombres estaban en la nómina de Fisk. Lo bueno es que era la última línea de defensa de Willy. Estoy afuera de su oficina. Acábalo, ahora. Será un placer. ¿Escribes tus memorias? No olvides el guión entre Spider y Man. Preparen el helicóptero. No tardaré. Me sorprende que llegaras tan lejos. Pero tu estupidez termina hoy. Sí sabes que aún te veo, ¿verdad? 8 años de insolencia. Para mí, no debiste. Debo esperar un poco. Está recargando. Bien, ahora. ¿Qué estás haciendo? ¿Cómo ocurrió esto? ¿Qué pasa, Willy? Pareces enfadado. ¡Te voy a destruir! Haz tu mejor intento. Ahora es mi oportunidad. ¡Eres un fastidio! Espera un momento. Acabará pronto. Representas todo lo malo de esta ciudad. Ja. Iba a decirte lo mismo. ¡Ya saben qué hacer! ¡Rodeno! ¡Todos ataquen! ¡Morirás de forma tan inútil como viviste! Haz tu mejor intento. ¡Vuelve aquí! ¡No he acabado contigo! ¡Ataquen! ¡Eso dejará una marca! ¿Quieres más? ¡Hora de acabar con esto! ¡Tú lo pediste! ¡Disfrutaré esto!
¿Nos besamos ahora? Tal vez más tarde. Al fin te vas a Riker, ¿no? Creo que tú tienes más enemigos ahí que yo. Si piensas que esto será más que un inconveniente menor... Ups, me tengo que ir. Oye, buena suerte, Willy. Presiento que la necesitarás. ¡Idiota! Soy yo quien mantiene el orden de esta ciudad. ¡Un mes! En un mes desearás que esté de vuelta. Kingpin se dirige a prisión. Es el fin de una era. Siento que debo celebrar. Tal vez tomarme unas vacaciones.